Bonjour et bienvenue sur la chaîne Bac pour tous avec votre prof de physique, Farah. Aujourd'hui, je voudrais vous expliquer un cours qui s'intitule le principe d'inertie. C'est un cours dédié aux élèves du tronc commun, option BIOF. Donc, نبداو بواحد l'activité pour démarrer le cours, إن شاء الله. Donc, هنا la première partie اللي غادي نبداو بها هي l'effet d'une force sur le mouvement d'un corps. اذا باللغه العربيه، التاثير ديال واحد القوه على حركه جسمنا. Nous avons هنايا quatre figures. نبداو في واحد l'activité، نبداو في figure 1. عندنا هنا le soleil et la terre. Comme vous savez, la terre effectue un mouvement de rotation autour du soleil. Donc automatiquement, donc les points là définit la trajectoire de la Terre lorsqu'il tourne autour de la Terre. Ici, l'ensemble des forces appliquées à la Terre, c'est une force, une seule force. Il est c'est F. Donc, le Soleil exerce une force F sur la Terre. L'ensemble des forces extérieures appliquées à la Terre égale à une seule force, donc elle est dirigée vers le Soleil. Comme vous savez déjà, donc la vitesse ici مماسة المسار. إذا toujours هنايا la vitesse كتكون هنايا tangente à la trajectoire. La vitesse. Ici, nous avons un angle droit. F est perpendiculaire à la vitesse. C'est bon? Donc, il y a un mouvement circulaire. C'est bon? On passe à la deuxième activité, ou bien deuxième figure. Deuxième figure, nous avons là, la deuxième figure, là, activité 2, 2, c'est chute libre. Nous avons un autre encore, une balle, par exemple, de masse M est lâchée, sans vitesse initiale. Chute libre, c'est-à-dire on néglige l'effet du frottement de l'air. Donc, l'ensemble des forces exercées sur la balle, c'est le poids, seulement le poids. Donc, هنا القوة الوحيدة اللي كتأثر على la balle في ال chute libre، في السقوط الحر، هي le poids، يعني تأثير الأرض. C'est bon؟ هذا هو ال trajectoire ديالها هنا. كتعرفوا ان la balle ملي كتبقى كتقرب الارض غادا و la vitesse ديالها كترتفع. C'est bon؟ هذا هنا G، هذا المواقع ديال G. هنا le sol. اذا هنايا في هذا le point هنا كاين هنا P، متفقين؟ P c'est la force P, ici c'est le poids, ici c'est la vitesse. On remarque que la vitesse et le poids sont colinéaires. Là, le mouvement qui va là, le mouvement est rectiligne. يعني حركة مستقيمية هنايا. ملي كتكون l'ensemble des forces exercées sur le corps ou la vitesse ملي كيكونوا colinéaires كتكون ال mouvement rectiligne. هنا ما قلتش uniforme، يعني uniforme كتعني la vitesse constante، حيت كتعرفوا ان la balle لا طلقتي هاد السيلو وغادي يوصل للارض، automatiquement la vitesse ديالو غادي كترتفع. هذه واحد المساله. اذا la vitesse n'est pas constante, la vitesse augmente avec le temps. Donc هنا mouvement rectiligne، يعني المسار كيفاش كتشوفوا هنا، c'est-à-dire le point occupé par le centre de gravité forme une droite. اذا هنا المسار مستقيمي، mouvement rectiligne. C'est bon؟ Toujours l'objectif ديالنا في هاد l'activité, c'est de savoir l'effet d'une force sur le mouvement. Donc هنا نمشيو l'activité الثالثة. L'activité الثالثة هي لكن عندي واحد la balle، هنا balle، غادي نلونسي واحد la balle. إذا هنا غادي واحد ال trajectoire ديالها غيكون هنا، هادي واحد la balle lancée هنايا. C'est bon؟ هنا كيقول لك ان la trajectoire ديالها تيكون curviligne. لان نحاول ما امكن نكونوا شويه دقيق شويه في هادو les points، هما المسار ديال la balle. هنا le sol. Lorsque je lance par exemple une balle, donc elle va suivre هاد la trajectoire. طبقين هنايا G autant هنايا toujours l'ensemble des forces exercées sur le centre de gravité de la balle, c'est P, seulement P. هنا عندنا la vitesse كتكون ديما مماسة المسار. اذا la vitesse هنايا V, le poids, la seule force qui كاينه هنا و la vitesse forme un angle alpha. هنا P n'est pas perpendiculaire, P et V forment واحد l'angle alpha. متفقين؟ هنا الفا، هنا alpha هي ici différent de pi demi، يعني كتختلف على 90 درجه. هنا كما كتشوفوا le mouvement curviligne. لاحظتي شنو l'objectif ديالنا هنايا؟ Toujours, c'est de savoir l'effet d'une force sur le mouvement d'un corps. اذا هنا l'effet ديال la force اللي كاينه sur trajectoire ديالها، كيف ما تشوفوا الحاله الاولى كان circulaire، الحاله الثانيه كيفاش كان rectiligne. هنا هنا كيفاش كتشوفوا المسار هنا il est curviligne، يعني منحني. غنشوفوا الحاله اللي كتهمنا بالضبط وهي في l'étape الاخرى، هي اللي غادي نبنيو عليها الدرس ديالنا، هي la figure 4. اذا غندرسوا واحد l'autoporteur. اشنو هو l'autoporteur؟ واحد السيلندر هنا في واحد الفرفاره هنايا، هذا l'air كيخرج من هنايا. L'objectif ديال هاد l'air هنا اللي كيخرج, c'est d'éviter le frottement. هنايا عندنا واحد coussin d'air، واحد la table هنا كنحطو هنايا هاد l'autoporteur، السميه ديالو. هنا عنده واحد القلم هنايا كيرطراسي لينا des points، كيعطينا واحد l'enregistrement. Donc هنا غادي نلوحو في واحد avec واحد la vitesse initiale مثلا صغيره différent de zéro، واحد la vitesse غادي نعطيها ليه. هنا automatiquement هاد le point هنايا A غادي يعطينا واحد trajectoire، يعني chaque 40 millisecondes غيتراسي لينا un point. ال point الاولى A 0، A 1، A 2, ainsi de suite. هنا كل tau كتساوي 40 millisecondes كيتراسي لينا هنايا un point. كنشوفوا هنا المسافه اللي كتربط ما بين chaque deux points كتبقى ثابته. اذا المسافه A 0 A 1 كتساوي A 1 A 2 كتساوي A 2 A 3 تساوي une constante tau toujours، يعني ثابته. يعني المده اللي كتفرق ما بين point A 0 حتى l'enregistrement ديال point A 1, toujours 40 millisecondes، 40. يعني من هنا لهنا 40، هنا 40، 40، chaque 40 millisecondes كيدير واحد، كيتراسي لينا un point هنايا وكيديبلاصا في هاد هنايا في هاد ال coussin d'air هنايا في هاد la table، كيديبلاصا هنا وغادي هنا. L'objectif, c'est d'étudier le mouvement. هنايا كما كنلاحظوا هنا، اول حاجه كيبان لينا هنايا ان السرعه فهي ثابته، حاجه طبيعيه، حيت هنا بما ان المسافه كتبقى ثابته خلال نفس المده الزمنيه, donc la vitesse constante. المسار عباره هنايا عن une droite, donc mouvement rectiligne هنا uniforme، mouvement uniforme. قبل من هذا الشيء, on va étudier l'ensemble des forces exercées sur l'autoporteur. كاين هنايا le poids وكاين هنا R. R perpendiculaire aux trajectoires، حيت هنا ما كاينش frottement. اذا R عموديه، P toujours هابطه vers le bas. اذا هنا l'ensemble des forces égale à P plus R, c'est zéro. Donc هنا نقدروا من هنا نتنبؤوا المبدا اللي اكتشفناه هنايا واللي وصلنا ليه دابا هنا من خلال التجربه هنايا. Donc nous avons conclu que si la somme des forces exercées sur un corps lors d'un déplacement donc est nulle, c'est-à-dire هنا كنقولوا نقدروا نهضروا على. نقولوا انه il est pseudo-isolé، يعني مجموع القوى المطبقة على واحد الجسم كتساوي صفر، كنقولوا pseudo-isolé، يعني شبه منعزل ميكانيكيا. Automatiquement ال mouvement كتكون rectiligne uniforme. يعني الا شتي اي corps كيف ما كان نوعه بحال هكا وكان مجموع القوى المطبقة عليه كتساوي صفر، اذا هذا ال corps 100% soit كيكون immobile، يعني كيكون واقف، ولا لا كان تيتحرك la vitesse ديالو كتبقى ثابتة ما كتحركش. وهذا هو المبدا ديال principe d'inertie، مبدا القصور. متفقين؟ اذا هنا ولكن à condition خاص تكون toujours on travaille dans un repère galiléen toujours. C'est bon، هذا هو l'énoncé ديال le principe d'inertie. اذا هنا ندير واحد شوية التعاريف ونكتبوا ال principe. اذا هنا شنو هو؟ هنايا pseudo-isolé. Pseudo-isolé يعني شبه منعزل، شبه منعزل كيميائي ميكانيكيا. شنو هي؟ يعني la somme des forces extérieures exercées sur هاد le solide S est nulle، c'est-à-dire واحد corps هنايا sur une table، كاين هنايا poids وكاين R. هنا P plus R كتساوي le vecteur nul، c'est-à-dire هاد le corps est pseudo-isolé. C'est bon. نقدر يكون même هنايا كيكون هنايا un corps هنايا voilà qui glisse sur un plan incliné، une fois تلقى المجموعة القوى المطبقة اللي كتساوي الصفر قول pseudo-isolé. Donc هنا P الا كانت عندنا هنا R هنا كنقولوا pseudo-isolé. الا كان عندنا هنا R بحال هكا هنا، تخيل دابا هنا ما كيكونش frottement، هنا R عموديه هنا، donc P plus R différent de zéro، هذا ماشي pseudo-isolé. متفقين؟ اذا la somme هذا n'est pas pseudo-isolé. اذا مرة اخرى بلا ما نقولوا la somme des forces exercées sur هاد le corps nulle، نقولوا un corps pseudo-isolé، c'est-à-dire من بعد نتوما غتفهموا انه راه le corps la somme des forces exercées sur le corps est égale à vecteur nul. C'est bon. يقدر يكون عندنا corps isolé. اشنو كنقصد ب corps isolé؟ Corps isolé يعني حتى شي قوة ما نطبق عليه، يعني واحد le corps في l'espace par exemple. هنا la somme des forces ماشي la somme des، ما كاين حتى شي قوة مطبقه عليه، حتى هو كيطبق فيه المبدا ديال القصور، يعني هاد le corps كيكون isolé. اذا soit يكون هنا immobile يعني، ولا غيكون toujours غادي il va se déplacer en gardant une vitesse constante. C'est bon. Donc هنايا ندوزو شنو un peu d'histoire. هنايا نديرو نهضرو شي l'histoire. اذا ارسطوط شنو كان كيعتقد ايام زمان avant Galilée؟ كان تعتقد ان si on a un corps par exemple هنا كيديبلاصا في واحد، هذا هو le sens ديال ال mouvement، كيديبلاصا هنايا sans frottement، غادي هنايا sans frottement. الا كان غادي avec واحد la vitesse v différent de zéro، باش تبقى باش pour garder هاد la vitesse constante on doit lui donner de l'énergie. هادشي كان كيعتقد. C'est bon. اذا هنا اي corps كيديبلاصا هنا في واحد piste كتكون lisse، اذا باش يحافظ على السرعة ديالو خاصنا ضروري نعطيوه de l'énergie. Mais جا غاليلي قال لي سيدي c'est pas la peine باش تعطيه واحد l'énergie. الا كان غادي بواحد la vitesse كتساوي مثلا 3 mètres par seconde وكان ما كانش frottement، donc c'est pas la peine de lui donner de l'énergie، donc automatiquement غادي يبقى غادي بديك la vitesse حتى l'infini، عمرو لا غيوقف نهائيا. C'est bon. هذا هو المبدا القصور. وهذا يعني الا جسم كان غادي بواحد السرعة وكان ما كاينش frottement نهائيا، c'est très difficile باش ترياليزي هاد le cas. ما كاينش frottement absolument، ما كاينش كاع، automatiquement il va garder ديك la vitesse. C'est bon. اذا هنا ندير واحد l'exercice d'application. عندنا واحد la balle غادا بواحد la vitesse هنايا VI، وصلت هنا le point A، هنا le point B، هنا AB كتساوي 2 متر، هنا وصلت غادا ال corps هنا، وصل هنا VA كتساوي مثلا 5 mètres par seconde. هنايا absence de frottement، l'objectif c'est de déterminer la vitesse au point B. هادي هي la question، يعني شنو l'objectif ديال الشيء اللي كان كامل كنديرو. اذا خاصني نتنبأ ان السرعة ديال point B شحال غادي تكون. اذا automatiquement كيوصل غادي le corps غادي يوصل حتى لهاد النقطه، اوتوماتيك عطيت واحد la vitesse initiale ما كتهمنيش، ما عندي ما ندير بها، différent de zéro، automatiquement غيوصل هنا مثلا VA وصلت واحد 5 mètres par seconde، وصل هنا. ملي غيوصل هنا غادي يبقى غادي حتى ال point B. اذا هذا هو ال sens ديالو هنا، هنا ال sens هنا. L'objectif c'est de déterminer la vitesse au point B. À votre avis, quelle est la vitesse de ce solide-là au point B? Donc, il suffit tout simplement de chercher est-ce que le solide de A vers B, est-ce qu'il va garder la somme des forces est nulle? Est-ce qu'elle est pseudo-isolée? Oui ou non? On va voir. إذا le corps ملي كيكون هنا، automatiquement le poids c'est ici, ici c'est R, R est perpendiculaire au plan. إذا la somme des forces égale à 0, le corps est pseudo-isolé. إذا automatiquement VB كتساوي VA. VB égale à 5 mètres par seconde. إذا هذا le corps عمره لا وقف نهائيا. C'est bon؟ إذا faites attention، هذا le principe هذا ما نقدروا نستعملوه la vitesse au point A إلا je parle de vitesse de centre de gravité. متفقين؟ إذا هنا كان باش نكملوا هاد الدرس ان شاء الله ضروري غندوزو ال deuxième vidéo باش نهضر على ال centre de gravité، donc ونديرو la suite ديال le cours. Je vous laisse ici et à la prochaine fois ان شاء الله. حاولوا ما امكن تبارطاجيو هاد الفيديو، ولا كان محتاجوا شي d'autres exercices ولا d'autres problèmes ولا d'autres cours، تخليو شي commentaire في لتحت في ال description، والله يوفق.